Wel, fel o'n i'n dweud, da ni yng nghanol tymor y grawys ar hyn o bryd. Yr amser yma o'r flwyddyn sy'n cael ei roed i ni, jyst i arafu lawr, i dawelu a paratoi yn hunain tuag at yr wythnos fawr. Paratoi yn hunain i fyfyrio yn fwy dwys nag arfer falle ar groes Iesu ac yna yr Atgyfodiad. Fel o'n i'n dweud, da ni'n barod wedi edrych ar bar ar bywyd, da ni'n barod wedi edrych ar y bugel da. Ac wythnos yma, da ni'n edrych ar Dduw fel yr atgyfodiad ar bywyd. A da ni ddim yn edrych ar yr stori sy'n codi'n hanes Lazarus fan hyn. Da ni ddim yn edrych ar y thema yma o'r atgyfodiad ar bywyd yn niwtral. Ond yn hytrach, da ni yn edrych ar y pwnc pwysig yma, allan o fyd toredig, allan o'n profiadau anodd a falle toredig ni. A does dim angen bod yn ddiwynydd nac yn athronydd i weld yn bod ni yn byw mewn byd toredig, nag oes? Does dim angen bod yn expert i weld yn bod ni'n byw mewn byd lle mae rhywbeth wedi mynd o'i le. Heddiw, bore dydd Sul yma o Kiev i Gaza, mae yna ddelweddau o fyd toredig yn dod ato ni o bob cyfeiriad. Os ydych chi'n bobl sy'n ymddiddori mewn hanes, mae hanes yn dydy yn un hanes hir sy'n dweud wrthyn ni bod ni'n byw mewn byd toredig. Mae yna lefydd yn does. Rhai ohono ni yn adnabod Ioan Llwyd, sydd wedi gwneud gwaith mawr yn Rwanda. A dyna chi un gwlad yn pan da ni yn meddwl amdani, yn drist iawn, da ni'n cofio ynglyn â'r genocide difrifol na ddigwydd yna ar un cyfnod. A wedyn ar gyfandir Ewrop, mae llefydd fel Auschwitz a llefydd fel yna dydyn yn atgoffa ni bod ni'n byw mewn byd lle mae pethau mawr wedi mynd yn anghywir. Yn nes at adre, pan da ni'n clywed am lefydd a pobl. Os da ni meddyliwch am dre fel Dunblane. Rhai o'n chi sydd falle yn oedran un neu'n hun yn gwybod am beth dwi'n cyfeirio pan dwi'n sôn am y dre fach yna. Enwau wedyn, pobl fel Harold Shipman. A mae yna rhyw enwau yn does yn atgoffa ni fod yna ddyrygioni, fod yna rhywbeth anghywir, fod yna rhywbeth tywyll yn rhedeg trwy y byd yma. A chybod pan da ni yn wynebu drygioni, pan da ni yn wynebu pethau trwm, pethau tywyll, pethau anodd, mae e'n gwestiwn naturiol i ofyn yn dydy. Lle mae Duw? Lle mae Duw yng nghanol y drygioni a'r tywyllwch a'r pethau anodd yma sy'n digwydd yn y byd a sy'n weithiau y digwydd yn yn bywydau ni. Falle bod e'n gwestiwn da chi wedi ofyn rhywbryd. Os ydy Duw yn Dduw cariad, yna lle mae Duw yng nghanol y tywyllwch yma. A dwi'n meddwl mai un o'r pethau pwysig i ni feddwl amdano yn hymor y grawys fwy nag unrhyw amser arall yn y flwyddyn yw fod y grawys yn gwahodd ni i weld weithiau bod Duw weithiau gyda ni yn y dagrau. Bod Duw weithiau gyda ni trwy ac yn y dioddefaint. A bod hwnna'n un o ddirgelion, un o mysteries ffydd, sef bod Duw gyda ni yn y tro. Ddim bod Duw yn dymuno bod ni'n mynd trwy bethau anodd. Nid bod Duw yn dymuno rhoi tywyllwch i ni. Ond eto rhywsut bod ni yn gallu gweld bod Duw gyda ni trwy y peth yna. Ac yn yr hanes yma sydd gyda ni heddiw ynglyn â Lazarus, mae e'n rhoi hawl i ni edrych ar rai o'r cwestiynau a rhai o'r themau yma. So oedd Lazarus yn
yn perthyn i Mair a Martha. Mi oedd e'n ffrind Iesu. Mi oedd Iesu'n sort of adnabod ac yn adnabod y teulu. A mi oedd wedi syrthio yn sâl, a mi oedd wedi marw. A pan fuodd Lazarus farw, doedd Iesu ddim o gwmpas. A ddim jyst bod ddim o gwmpas, ond i ni'n deall fod Iesu wedi cael clywed bod e'n sâl, ond fod Iesu ddim o gwmpas pan fuodd farw. 4 diwrnod wedyn, mae'n cymryd 4 diwrnod i Iesu gyrraedd y teulu. A be mae'r Mair yn dweud wrth Iesu yw hyn: Arglwydd, tase ti wedi bod yma, fyddai fy mrawd ddim wedi marw. Hwna'n gwestiwn real iawn yn dydy. Hwna'n gwestiwn ungol iawn dydy. A dwi'n meddwl fod statement Mair fyna, felly'n adlewyrchu beth sydd ar yn calonnau ni yn aml pan da ni'n wynebu drygioni, pan da ni'n wynebu tywyllwch, pan da ni'n wynebu pethau anodd. Da ni yn flin efo Duw weithiau. Da ni'n rhwystredig efo Duw weithiau. Da ni yn dymuno fysa Duw yn gwneud i hun yn fwy amlwg ar y foment yna pan da ni ei angen. Duw, ble oedde ti o bosib yw un ffordd o aralleirio geiriau Mair fel hyn. Nes mlaen yn y darn, ni'n darllen yn adnod 36 a 37. Edrychwch gymaint oedd yn ei gariau, medda'r bobl oedd yno. So gymaint oedd Iesu'n caru Lazarus. Ond oedd pobl eraill yn dweud, ond roedd rhai ohonyn nhw'n dweud, oni allai hwn, roedd ei olwg i ddyn dall, i'r dyn dall yna, gadw Lazarus yn fyw. So ar un wedd, mae pobl yn gweld fod Iesu'n ffrind i Lazarus, ond wedyn mae yna cynics hefyd yn dweud, wel, os oedd ei gallu helpu pobl dall i weld, pan fydde ddim yn gallu helpu allan i ffrind yn ei awr o angen? Mewn geiriau eraill, os oedd wir yn ffrind, os oedd wir yn caru Lazarus, pam nag oedd e'n ei mwy i ddangos hynna? Ac eto yn byd am profiadau ni heddiw, da ni'n dod ar draws yr angst yma yn erbyn Duw, yn dydyn? Pobl ddim yn gallu deall a gweld sut mae Duw yn gwneud mwy ymyrryd rhoblemau y byd. Mae pobl yn rhoi y bai yn aml am broblemau'r byd ar Dduw ac ar grefydd. Mae pobl yn meddwl yn dydyn, tas y byd heb grefydd, bydde fe yn fyd gwell. Mae rhai o'n chi o un cenhedlaeth yn cofio geiriau John Lennon. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for. And, and no religion too. Imagine all the people living in peace. And tas y dim Duw a tas y dim crefydd bydde'r byd yn ffain. Dyna oedd John Lennon yn meddwl. A digwydd bod wythnos yma, dangos bod fi'n multi-generational fan hyn. So, wythnos yma oedd e'n ddydd San Padreg. Ac un o'r bands mwyaf up and coming ar hyn o bryd ydy band o Iwerddon o'r enw Kneecap. Chi wedi clywed am Kneecap? Ti'n clywed am Kneecap? Waw, fi'n really cut ag edge. Kneecap band o... Oes unrhyw wedi clywed am Kneecap? Rodri? Zach? Okay, right. Band hip-hop o Iwerddon Kneecap. Kneecap. Decaf. Well, Kneecap. Anyway. So Kneecap ar ddydd San Padreg wedi tweetio dyfyniad gan fardd Gwyddelig oedd yn dweud fel hyn. Actually, I think St. Patrick and the Christian religion brought a great deal of misery to Ireland. We were better off under the Druids, dancing in circles under the sun.
Yn ddiddorol, dydy, tyfod, o John Lennon i kneecap, fod yna rhyw angst yn erbyn Cristnogaeth, fod yna rhyw angst yn erbyn yn Duw. Ond dwi'n meddwl mae'n bwysig i ni weld. Oes, mae yna lot o ddrygioni yn y byd. Oes, mae yna lot o bethau drwg yn cael ei wneud yn enw crefydd, a hyd yn oed yn enw Duw. Ond dydy hwnna ddim yn golygu bod e'n dod gan Dduw. Pechod yw y broblem. Calonnau toredig. A mewn pechod, yn drist iawn, mae pobl yn gwneud pethau drwg yn enw Duw. Dyw hwnna ddim yn golygu bod e'n dod gan Dduw, nag yw e. Yn debyg fod mae pobl yn dweud mae crefydd sy'n tu ôl y rhan fwyaf o'r ryfeloedd. Yn ystadegol, di hynna ddim yn wir. Mae lot mwy o bobl wedi marw mewn rhyfeloedd sydd o ganlyniad i eideolegau di-grefydd nag o ganlyniad i grefydd. Ac ydy mae pobl yn wneud llawer o bethau drwg yn enw Duw. Ond mae hwnna'n fwy ar reswm i ni fel credinwyr i gondemnio hynna pan mae hynna yn digwydd. Pan da ni'n gweld arweinwyr byd yn gwneud pethau erchyll yn enw Duw, fe allwn ni ddweud bod hwnna ddim yn gyson gyda Duw sydd wedi dangos ei hun i ni yn Iesu Grist. Ond da ni yn byw mewn byd le mae yna ddioddefaint. Dyna dwi'n trio cael ni i weld. A da ni'n gweld y dioddefaint yna yn ymgorffori hun, y mywyd ac yn heili un person yn yr hanes sydd gyda ni heddiw, yn Lazarus a'i deulu. Ac felly, yn hymor y grawys eleni, be gallwn ni, fel Cristnogion a fel pobl Dduw, ddweud a credu yng ngwyneb y dioddefaint a'r tristwch da ni'n gweld yn y byd? Wel, yn sydyn iawn, dwi am redeg drwy 4 pwynt. I ddechrau, mae'r hanes yma'n dangos i ni, mae calon Duw yw mae nid fel hyn mae pethau i fod. Ar ddechrau'r Beibl, mae Duw yn creu byd perffaith, a mae Duw yn dweud fod y byd yn dda. A wedyn fe ath pethau o'i le. Ac wrth i ni edrych o gwmpas y byd heddiw, ni'n gweld llawer o ddaioni yn dydyn. Da ni'n gweld llawer o brydferthwch. Ond yn drist iawn, da ni'n gweld y prydferthwch a'r daioni yna yn cael ei daflu'r cysgod yn llawer rhy aml oherwydd y drygioni, y dioddefaint a dylanwad pechod ar y byd. Ond fe allwn ni fel Cristnogion ddweud mai nid fel hyn mae pethau fod. Nid fel hyn nath Duw fwriadu i bethau fod, a nid fel hyn fydd pethau ar y diwedd. Mae pechod wedi... Ych bod weithiau, mi'n trio meddwl nawr, pan oeddech chi'n gwrando o records lawer dydd, maen nhw'n nôl mewn ffasiwn nawr. Ych bod pan mae record yn troi o gwmpas, a weithiau fydd yna rhyw jolts, neu nocio'r needle oddi ar lle mae e fod troi. A mae pechod wedi wneud rhywbeth fel yna i'r byd perffaith yma. Nid fel hyn mae pethau i fod. Yr ail beth i ddweud yw dyw Duw ddim yn edrych i ffwrdd wrth yn gweld ni a gweld y byd yn dioddef. Dyw Duw ddim yn denial am fod y byd perffaith yma wedi mynd yn anghywir. Chybod, da ni wrth yr eddf, pam da ni'n wynebu rhyw broblem neu rhyw her, da ni falle'n trio osgoi y broblem yn dydan. Chybod, mae yna wastad rhyw un job neu rhyw un sgwrs neu mae yna wastad rhywbeth da ni'n trio osgoi yn does. Chybod, mae yna o bethau ysgafn, chybod, mae yna wastad rhyw jobs is DIY yn y tŷ da ni'n trio osgoi mor hir a phosib. Mae yna wastad rhyw broblem yn y gwaith falle. Da ni'n rhoi off delio gyda fe. Mae yna wastad rhyw sgwrs anodd falle yn y teulu neu ymhlith ffrindiau. Da ni yn ei osgoi mor hir a gallwn ni. Ond nid felly mae Duw.
dydy Duw ddim yn osgoi y broblem. Dyw ddim yn edrych i ffwrdd. Yn hytrach, mae Duw yn edrych ar ein bywydau brywiedig a toredig ni. Mae e'n edrych ar y byd toredig yma. A mae e'n delio gyda'r broblem. A mae e'n delio gyda'r broblem drwy dorchu i lewis i hun. A drwy ddod mewn i'r byd yma ym mherson Iesu Grist. Dyw e ddim yn danfon rhyw assistant i drio sortio allan y broblem, ond mae'n sortio'r broblem allan ei hun. Mae Duw yn gweld byd sal, dynoliaeth toredig, a mae e'n dod i hun fel meddyg da i achau dynoliaeth a byd brywiedig. Y drydydd gwers yw mae Duw gyda ni yn y dioddef. A dyma dwi'n meddwl ydy un o'r pethau sy'n sefyll allan yn fwyaf clir i fi yn ymwneud Iesu Grist gyda teulu Lazarus ar ôl iddo fe gyrraedd. Mae chwiorydd Lazarus a'r pobl oedd yna'n flin fod Iesu ddim o gwmpas i wneud rhywbeth am y peth. Maen nhw'n meddwl fod Iesu'n ddihyd ar rhywsut fod Lazarus a'i deulu ddim yn bwysig iddo fe. Ond drychwch ar adnod 35. Roedd Iesu yn ei ddagrau. A dwi'n gwybod amdano chi, ond i fi, mae hwnna'n un o adnodau mwyaf pwysig y Beibl. Roedd Iesu yn ei ddagrau. Yn yr adnod fer yna, da ni'n gweld rhywbeth dwfn iawn am gymeriad y Duw da ni'n cael yn gwahodd i adnabod a'i addoli. Mae e'n Dduw sy'n gallu cochi deigryn drosto ni. Mae e'n Dduw sy'n cochi deigryn dros ei ffrindiau. Mae e'n Dduw sy'n cochi deigryn drosto chi a fi. Mae hwn yn Dduw y gallwn ni relatio iddo fe o ddefnyddio gair Cymraeg da. Mae e'n anodd relatio i unrhyw un oer a phell, yn dydy. Fe allwn ni relatio i rywun da ni'n rhannu eiliad emosiynol gyda, gallwn. Ac yn yr adnod fyr yma, da ni'n gweld un ongl be bynnag. Mae yna sawl ongl i gymeriad Duw, fel mae pawb sy'n darllen llyfr Brian Zander yn y bryd yn gwybod. Mae yna sawl ongl i gymeriad Duw, ond dyma un ongl sy'n dangos sut y gallwn ni adnabod Duw a pa fath o Dduw yw e. Mae Duw sydd yn crio yn rhyfedd iawn yn Dduw y gallai i be bynnag gredu ynddo fe. Mae'n swnio'n od ydy, tyfod. Achos mae crio yn arbennig i ni ddynion yn cael ei weld fel gwendid yn anffodus. Ond mewn gwirionedd, mae rhywun sy'n gallu crio dros sefyllfa i fi yn dangos rhywun sy'n gallu newid sefyllfa. Achos os chi ddim yn gallu crio dros sefyllfa, allwch chi ddim rili achub sefyllfa. Roedd Iesu yn ei ddagrau. A mae hwn yn dangos Duw sydd yn cyd ddioddef gyda ni. Mae hwn yn dangos Duw sydd yn cyd gerdded gyda ni trwy bethau bywyd. A mae'r ochr dynol yma o Dduw yn Iesu Grist. Mae e'n rili cyffwrdd calon fi. Mae yna rhai emynau cyfoethog Cymraeg. Fy hoff emyn i. Dyw'r geiriau ddim ar y sgrin, ond na i ddarllen nhw allan. Mawr yw Iesu yn ei berson. Mawr fel Duw a mawr fel dyn. Mawr ei degwch a'i hawddgarwch. Gwyn a gwridog teg ei lun. Hwna'n emyn hyfryd, yn dydy. Mawr fel Duw a mawr fel dyn. Neu mae Ann Griffiths wedi dweud, mae'n ddyn i gyd ymdeimlo ath holl wendidau i gyd. Mae'n Dduw i gario'r orsedd a'r ddiafol cnawd a byd. Yn hyfryd, yn dydy.
Iesu Grist ydy'r union fath o Dduw da ni angen. Mae e'n Dduw sy'n fawr yn y nef, a mae e'n I ddagre gyda ni ar y ddaear. Mae e'n berffaith, mae e'n gyflawn, mae e'r union Dduw. Mae pobl fel chi a fi a Lazarus ei angen. A wedyn mlaen at y 4 pwynt. Mae beth sy'n digwydd nesaf yn pwyntio ni ymlaen ac yn atgoffa ni y bydd Duw rhyw ddydd yn sychu pob deigryn. Yn hanes Lazarus mae yna wyrth yn cymryd lle. A dyma Iesu'n gweiddi'n uchel, Lazarus, tyrd allan. A dyma'r dyn oedd wedi marw'n dod allan. Roedd ei freichau goesau wedi'i rhwymo gyda strybedi o liain ac roedd cadach am ei wyneb. Tynnwch nhw I ffwrdd, meddai Iesu, a'i ochwn yn rhydd. Ar ôl wylo dros y sefyllfa, mae Iesu yn gwneud rhywbeth am y sefyllfa. A mae Lazarus yn cael ei atgyfodi. Ac na fyddwn ni gyd yn cael yn atgyfodi yn yr union rhan ffordd a Lazarus, mae hwn yn ragflas o'r atgyfodiad sydd I ddod I bawb sydd yn credu. Oherwydd trwy farw ar y groes ac atgyfodi, mae Iesu yn rhoi ar waith y cynllun I adfer popeth nôl. Mae e'n dweud yn Atgyfodiad 21. Clywais lais o'r orsedd yn cyhoeddi'n glir. Bellach mae pabell Duw yng nghanol y bobl. Bydd yn byw yn eu canol nhw a bydden nhw'n bobl iddo. Bydd Duw ei hun gyda nhw a fe fydd ei Duw nhw. A gwrandwch ar y geiriau yma. Bydd yn sychu pob deigryn o'i llygaid nhw. Bydd dim arwolaeth o hyn ymlaen, dim galaru, dim wylo, dim poen. Mae pethau fel yr oedden nhw wedi mynd. Yn hanes Lazarus fan hyn, da ni'n cael sneak peek ymlaen I sut fydd hi yn y diwedd. Da ni'n cael rhagflas o beth sydd I ddod yn llawn. Mae'r gwanwyn yn y tir o'r diwedd, yn dydy? Ac ymlodau cynta'r gwanwyn, da ni jyst yn cael blas yn dydan o beth da ni'n gwybod bydd yn dod yn llawn mewn chydig fusoedd. Ac yn Atgyfodiad Crist ac hefyd yn stori ryfeddol Lazarus fan hyn, da ni'n cael rhagflas o rym yr atgyfodiad sydd isio byrstio trwyddo yn byd toredig ni. Nawr mae gan bob stori dda dechrau, canol a diwedd. Ond mae gan stori'r Beibl dechrau, canol a dechrau. Mae Duw yn addo gwneud popeth yn iawn. Mae Duw yn addo adfer Eden. Nath Duw greu byd da, perffaith, a mae Duw mynd I adfer hynna yn y diwedd. A da ni'n cael rhyw ragflas o hwnna yn y ffordd mae e'n troi stori Lazarus o gwmpas. Mae dechrau newydd yn dod. A da ni trwy yn dagre, drwy boenau y byd yma, drwy ffydd, yn gallu, drwy gael yn llyged ar groeshoeliad ac atgyfodiad Iesu, da ni'n gallu byw yng ngoleuni hynna yn y byd toredig yma. Mae Iesu yn dweud yn adnodau 25. Dwedodd Iesu wrthi, fi ydy'r atgyfodiad a'r bywyd. Bydd pawb sy'n credu yno fi yn dod yn fyw iddyn nhw farw. A bydd y rhai sy'n fyw ac yn credu yno fi ddim yn marw go iawn. Dwi'n arfer darllen yr adnodau yna mewn crebryngau. Dwi wedi darllen yr adnodau yna mewn sawl crebrwng. A hef fod yn morbid, falle fyddai darllen yr adnodau yna yng nghebrwng rhai ohonoch chi. Ond dwi ddim yn mynd mlaen I ddiwedd yr adnod mewn crebrwng, ond falle dylwn ni, achos dyma rhan pwysica.
Bydd y rhai sy'n fyw ac yn credu yno fi ddim yn marw go iawn. A wedyn mae'r adran gorffen, wyt ti yn credu hyn? Dyma mae Iesu yn dweud, wyt ti'n credu hyn? A mae Mair yn ateb, ydw arglwydd, dwi yn credu hyn. Meddai Martha, ddim Mair. Ydw arglwydd, meddai Martha. Dwi'n credu mai ti ydy'r Meseia, mab Duw, yr un oedd i ddod i'r byd. Ydyn ni'n credu hyn? Yng nghanol y byd toredig yma dyn ni'n byw ynddo fe. Yng nghanol y byd yma le mae stori teulu Lazarus mewn gwirionedd yn rhan o stori y teuluoedd ni gyd, yn dydy? Ydyn ni yn credu mai nid marwolaeth sydd ar gair olaf? Ydyn ni'n credu fod Duw yn y cefndir ac yn weledig yn ei farwolaeth a'i atgyfodiad yn tynnu ni nes at y diwedd pan fydd e'n sychu bob deigryn. Mae hwn yn wirionedd sydd angen i ni gredu ynddo fe. Oherwydd dyw e ddim jyst yn rhoi gobaith i ni tuag at y diwedd, ond mae e'n rhoi cyfeiriad a lens i ni fyw yn bywyd heddiw trwyddo fe. Ydan, da ni'n byw mewn byd wedi torri, ond da ni'n cael yn galw i fod yn oleuni yn y tywyllwch. Ac felly yn hymor y grawys eleni. Ydy, mae Duw yn galw ni i'w ddilynau trwy ddioddefaint ac yn galw ni i'w ddilynau trwy ddyddiau anodd. Ond dyw e ddim yn galw ni wneud hwnna fel rhyw fath o perseverance test. Mae'n galw ni wneud ar hyd llwybr ffydd. Ffydd bod bywyd ag atgyfodiad i gael yn ei enw fe. Gawn ni blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, da ni yn cyflwyno pob un ohono ni yn annwyl i ti nawr. O Dduw, da ni'n gyd i ryw raddau ni gilydd yn gallu unieithu gyda'r emosiynau a'r poenau mi oedd teulu Lazarus wedi ei brofi, o Dduw Dad. Ac i ni gyd, o Dduw Dad, falle mewn poen a mewn gwendid wedi codi yn dwrn tuag at y nef a gofyn lle oedde ti. Ond o Dduw Dad, rho lens ffydd ymlaen nawr, drwy i ni weld yn hanes Lazarus ac hefyd yng ngwirionedd dy farwolaeth a datgyfodiad di. Mae nid fel hyn mae pethau i fod. Bod ti ddim yn edrych i ffwrdd ar fyd toredig. Bod ti'n Dduw sydd gyda ni yn ein dioddau. A byddu di rhyw ddydd yn sychu pob deigryn. O Dduw Dad, da ni yn credu ac yn gyhoeddi mai ti yw'r atgyfodiad ar bywyd. O Dduw Dad, ro'r ffydd i ni gredu hyn. Ac hefyd o Dduw Dad, pan mae bywyd yn anodd yn arbennig, rho'r ysbryd glân fel rhodd i ni fyw yng ngoleuni hyn. O Dduw Dad, defnyddia tymor y grawys eleni, jyst i ddangos gwahanol agweddau o dy gymeriad i ni. Defnyddia tymor y grawys i finiogi yn ffydd ni, o Dduw Dad. Ac i ni weld bod yn ffydd ni ddim jyst yn ffydd ar gyfer dyddiau o lawenydd, ond bod e hefyd yn ffydd i'n cynnal ni trwy ddyddiau o brawf. O Dduw Dad, i ni'n diolch bod ni'n cael addoli Duw sydd yn fyw, Duw sydd yn atgyfodiad a bywyd i ni. Amen.